kami. Kam kerina si tetap bersedia lako banci mempersiapken diri i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, berita mejuah-juah man bandu, bage ka pe berita mejuah-juah i bas kam nari, enda me si naruhken kegeluhenta, ndatken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Kita kerina anak-anak Dibata ipersingeti gelah kita kerina mbere dirita man Tuhan, gelah kehidupan kita selalu diperbaharui oleh kasih dan kebaikan Tuhan. Kekelengen kami kerina, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah kata enda erlayas nerangi kegeluhenta. Ertoto kita. Ngataken bujur e me kap sada ketedehen ate kami man bandu, Tuhan. Pengasup kami nuriken kataNdu, ngaloken ras ndalankenca i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Kekelengen kami kerina, kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Kita akan membaca i bas kitab Lukas pasal 6 ayat 37 seh ku bas ayat 38. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Ola isalahkenndu kalak si deban, maka kam pe pagi la isalahken Dibata. Ola ukum kalak si deban, maka kam pe pagi la iukum Dibata. Alemilah kalak si deban, maka kam pe pagi ialemi Dibata. Berelah kalak si deban, maka kam pe pagi ibere Dibata. Ialokenndu me pagi sada persukaten si dem, sada bagin si simpar si tungtungken ku bas tanda asa ngasup kam ngalokenca. Sukat-sukat si ipakendu e ka nge isukatken man bandu. Enda me kata Dibata si menjadi perenungenta minggu enda, alu tema Sukat-sukat si Mehuli. Salam damai sejahtera man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas kita mengketi kegeluhenta, kita selalu butuh kekuatan dari Tuhan. Kita butuh iajar, sebab kita kerina nggeluh i bas pengarak-ngarak Tuhan. Tidak hanya berdiam diri, pasif tanpa melakukan satu apapun sebagai bukti kinitekenta, tapi justru lit kinitekenta terbukti i bas lagu langkahta. Guna membuktikan iman kita kepada Tuhan dan membuktikan bahwa harapan kita dan kehidupan kita dipimpin oleh Tuhan, kita butuh petunjuk si rehna i bas Ia nari. Gelah kata enda, gelah momen si cukup berharga man banta enda, siorati katana, si naruhken kita mengerti dan hidup dalam kebenaran Injil itu sendiri. Perpulungen si kelengi kami, sada hal pe si ipersingeti tole man banta. Memperhatikan, menjaga, mengejar, mengutamakan satu hal yang terpenting memahami kuasa Tuhan i bas kegeluhenta adalah fokus kita untuk bisa kita terima sebagai wujud daripada kerinduan kita akan kuasa Tuhan yang berkuasa man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, hidup yang berorientasi kepada Tuhan, hidup si menekanken uga kegeluhenta enda iarak-arak Dibata. Ipersingeti Dibata kita katawari paksa pe, bahkan kehidupan baru ntah pe ipelimbarui kegeluhenta. Enda bukan terletak kepada bagaimana banyaknya kita mengucapkan kata itu, tapi bagaimana kita mengimani apa yang kita ucapkan dalam perilaku kita sehari-hari. E maka erpalasken bahanta enda, ibabai kita enda rikutken uga kata enda mengingatkan sebuah pertumbuhan ke dalam kehidupan manusia. Pertumbuhan iman. Uga pertumbuhan enda teridah, kai si kataken Yesus Yohanes pasal 15. Kita tidak bisa berbuah, kita tidak bisa bertumbuh, kita tidak bisa berkembang dan berakar tanpa persekutuan dengan Tuhan. Arah kata enda me kita dibawa bagaimana hidup kita berorientasi kepada pimpinan Tuhan si memampukan kita hidup dalam rambu-rambu yang sudah Tuhan ajarkan bagi kita. Kai kin rambu-rambu kegeluhen si perlu siwujudken sebagai bukti bahwa kita hidup dalam pimpinan Tuhan? Poin-poin penting enda me iangkatken erpalasken bahanta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Adi sipepayo i bas Lukas 6 ayat 37 seh 38 enda, berlaku kepeken uga kata bijak i bas kita kalak Karo, kai pagi suanndu eng peranindu. Artina, tabur tuai e ternyata berlaku bagi kehidupan kita. Apa yang kita lakukan kepada orang lain, tuntutan itu juga akan berlaku bagi kita. Kai si iarapken kita lakoken kalak i bas kegeluhenta, tuntutan e lit kang pagi ituntut Dibata kita ngelakokenca. E maka kai si iarapken kita i bas paksa si genduari, perbuatlah terlebih dahulu bagi orang lain, kepada orang lain. E maka terdauhen kekelengen kami ibabai kita i jenda. Kerna piga-piga biak si perlu enda sitanamken i bas kegeluhenta, gelah enda me acuan berkembang bertumbuh i bas kita, salah sada nina, ola kita nggit ngadili kalak si deban. Karena apa? Itu bukan bagian kita. Memberikan pengadilan itu bagian Tuhan. Ula kal enda hebat siakap banta adi lit kalak si la payo, lit kalak perlagu langkahna la payo, kita mbereken penghakimen man bana. Tahu diri kita dong, siapa kita di hadapan Tuhan. Itu hak Tuhan. Hak kita tidak bisa mengadili orang lain, karena diri kita juga butuh satu hal yang baik kita tanamkan. Tidak ada manusia yang sempurna untuk bisa memberikan pengadilan kepada orang lain, menghakimi orang lain. Kalak si nggit menghakimi orang lain, la tandaina bana ise. E maka arah kata enda, ola kal isalahkenndu kalak, ola hakimi kalak, artina enda, dalam situasi yang berat dalam menghadapi kesalahan orang lain, labo kata-kata menyalahkan si idah kita je, tapi kata-kata kasih, uga maka i bas salah e ula ia enda terpuruk dalam kesalahanna, tapi justru dalam kesalahannya dia belajar untuk menjadi orang baik. Itu tanggung jawab kita. E maka ula kal salahkenndu kalak, ula kal ukumndu kalak arah pemetehndu. Karena penghukuman dan membenarkan kehidupan kita bukan di dalam diri kita, tapi itu pribadi Allah yang memiliki otoritas kepada setiap ciptaan-Na, e me kita manusia. Jangan ambil kemuliaan Tuhan dalam pekerjaan-Nya. Tidak layak kita, saudaraku. E maka selanjutnya, mengampuni. Melala kal kalak ngatakensa, "Aku langa teralemi aku salah kalak man bangku." Ingat, adi kalak si ersalah man bandu pe labo kam ngasup ngalemisa, bagaimana mungkin salah dosa kita, kita mendapatkan pengampunan dari Tuhan? Karena syarat mutlak mendapatkan pengampunan adalah karena kita juga hidup sudah mengampuni. Enda salah sada karakter kalak si nggeluh i bas Tuhan. La terjeng e perlu sipebelin tandana kita nggeluh i bas Tuhan, emkapen melumbar mere, memberi. Adi labo kam pernah mere man kalak, jangan sekali-sekali berharap kita menerima. Bagem ia secara hurufiahna. Tapi i jenda nina, berelah man kalak si deban maka kam pe pagi ibere Dibata. Ketika kita memberi, enda me si iajarken Tuhan Yesus, kalak si mere alu melumbar tambah-tambah kebayakenna. Artinya apa? Karena apa yang kita lakukan dari perbuatan kita, melumbar kita mere man kalak si man sampaten, kerina ulihna labo dat kita arah kalak si sampati kita ndai. Tapi ulih dari perbahanen kita adalah urusan kita bersama Tuhan. Ula arapken bas manusia ersimulih tentang apa yang kita lakukan, tapi semua itu dicatat perbuatan kita di hadapan Tuhan. E maka selanjutnya ikataken i bas ayat 38, kai si ilakoken kita enda me sada sukat-sukat i lebe-lebe Dibata. Janah sada bagin si sampur itungtungken pagi ku bas tanndu asa ngasupndu kam ngalokenca. Sukat-sukat si ibereken man banta dari sukat-sukat perbahanen si mehuli si icidahken kita. Perbuatan-perbuatan apa yang baik yang sudah menjadi karakter di dalam hidup kita, enda me sukat-sukatna pagi ituntut bas kita nari. Lit nge sukat-sukat si mehuli si enggo cidahken kita? Adakah perbuatan-perbuatan baik yang sudah menjadi identitas yang jelas bagi kehidupan kita? Firman Tuhan ini mengingatkan kita, jelaslah bahan e, gelah enda menjadi sada perayakenta nggeluh i adep-adepen Tuhan. Kita memiliki hal-hal yang baik yang menunjukkan jati diri kita adalah orang yang mengenal dan orang yang hidup di dalam Tuhan. E maka kekelengen kami arah Kata Dibata enda lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pertama. Turiken kai-kai saja sukat-sukat si mehuli erpalasken Lukas 6 ayat 37 sampai dengan ayat 38. Penungkunen nomor sada enda tentuna erpalasken bahan oratenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Sukat-sukatna emkapen si pertama. Kita tidak gampang menyalahkan orang lain, bahkan kita tidak berani menuntut, mencas orang lain tentang perbuatan yang dia lakukan salah. Karena itu hak Tuhan. Biak si mehuli sukat-sukatna emkapen. Kita tidak memiliki kapasitas untuk menghukum orang. Itu kapasitas Tuhan. Ras pe si peteluken, ada pengampunan. Kalak si nggeluh i bas Tuhan, sukat-sukat si mehuli si cidahken kita adalah kalau kita mau mengampuni orang yang bersalah kepada kita. Karena Yesus mengajarkan kita pengampunan yang sudah lebih dahulu kita terima. Kita diampuni dan kita hidup saling mengampuni. Selain asasi, hidup di dunia ini perlu kal kita tetap bantuan orang lain. Emkapen melumbar mere, suka memberi. Artina enda ibabai kita biak enda tetap si peturah erkiteken ku japa pe kita lawes. Ada aja orang yang perlu kita bantu. Enda biak-biak si teridah i bas perikopta si menjadi bahan PJJ-nta. Nomor dua, turiken kai-kai saja ulihna adi sipakeken sukat-sukat si mehuli i bas kegeluhenta. Dampaknya tentu maba kiniulin, maba kedamen, maba keriahen ukur, membawa hidup kita mampu bersyukur dalam segala hal ras si debanna. Enda si kin menjadi dasar perenungan kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta. Semangat kam kerina kekelengen kami, sempurnaken kai si peseh kami, sebab ini masih banyak yang perlu kita sempurnakan i bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan i bas perpulungen jabu-jabuta. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu jadi gegeh kami, Tuhan. PersingetNdu jadi keriahen man kami. Aloken pertoton kami, aloken pengarapen kami. Sempurnaken i bas keleng atendu si nemani kami si gedang wari. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.